1 nong simna Hejamara RD block ni bisingo Dumakari ADC village o kwbangma jwngjalno twiwi tini West ni DM tei MLA Biswaketu Debbarma tei MDC Rabindra Debbarma West DM no kwlangwi visit khlaikha Athukuri tei Haswk Dugrai hinwi tei kwbangma lama tei twi tei current no jwngjalno twiwi berai naikha tei borokno phunugwi tei lukurok bai kok salaikha. Jwngjalrok yak kagano hwnwi MLA Biswaketu Debbarma sakha. Tei borokno teibo lama kaham tei twi nangkukmani tei current rokno rwnani bagwi DM bai kok salaikha. Municipal দেখে এখন। ওরা মানে আইন কি হাইয়ে কক হটা। ভেঙে গেছে স্যার, রিক্সা করা যাইতো না। প্যারাসাইলিং দিয়ে হইতো না এটা। স্যার, হইতো না। একদম ভেঙে গেছে। নেপু। ওই নেপু স্যার, এই দা। এখানে ফরেস্ট দিয়ে যাইলে ভালো, কিছু প্রজেক্ট প্রজেক্ট। Jamdakari to tamo hi. কারেন্টটা বেশি লাগিয়েছে, এর লাগি তো কমপ্লিট করতে পারছি না। আপনার সবচেয়ে রিমোট এরিয়া এটা। আমার এদিকে কারেন্ট লাগে। এখানে উত্তম আছে, রিমুভ করে আনেন আপনারা। ওইখানে এই এই রাস্তা দিয়ে, ঠিক আছে। ঠিক আছে। না, এখানে কভার করে কি? Ei lama bo wngnai, hwnkhe tei twi tei current amoni bagwi chwng tini phai. Nwnglai tongo. Current kwrwi. Bwswk balukha. Thik ase. Chini DM songno twi phai nai phaikha ta tini. Lama bo khainai. Thik ase. Te oro norok koi poribar? Kom no ta, abo somosya. Abo ayang narok khe? Ayang sir. Boro boro visit khaikha sir? Chwng tini Tiyari Mairang Para, Dumra Karidak, Santosh Jomodar, Amingsa Dongor tei Dugrai Kaitor kamio thamani, swkangni simi no chaitokjak tongmani DM saheb tei RD ni superintendent tei twi ni superintendent, SDO tei current ni o jaga tongo chini FEDCO ni tei TSCCL ni yang ni borok rok chini lukurok current manya 4-5 mas wng tongmani ang 1 mas swkang khalamani yagulo chaitokmani tini phai mankha joto line department rok bai thansa khlaiwi. Asa khaio borok current phainai sapta ni bisingo no chini FEDCO ni oro divisional manager tei sub divisional manager song tongo, borokni bisingtwi o amchai current tei lamani bo joto bebakno chwng tini naiwi amjogwi estimate khlaiwi o jagani lukurokno kaham lama twi tei current rina bagwi chwng chaitoknai. Hambai.